lmakan, taddart Takkuct, donc iɛeddan n taddart, donc heggan-d ahil-agi bac ad rren l'hommage i 70 imeɣrasen i yemmuten, bac ad tili tlelli tmurt-nneɣ, bac ad nɛic di la liberté. Ass-agi, donc, on rend hommage à tous ceux qui ont participé bac ad yili l'événement-agi, bac ad iɛeddi dans de bonnes conditions. Ad d-nini, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa merra wid iqedcen s leqrib n ɣyad. Ad s-nini merḥba yes merra i tudrin d-yusan dagini, particulièrement taɣiwant n Buzgan, akked la DRA n Buzgan akked d-yusan dagini. Tuddar i ijemɛen taddart Takkuct i lweqt-nni, donc, akka, tuddar nniḍen i iqedcen di tawra-nni, ad s-nini merra ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ass-agi d tameɣra, d tameɣra-nneɣ merra, d tameɣra n taddart Takkuct, d tameɣra n tɣiwant n Buzgan, d tameɣra n At Yeǧǧar merra, i Lezzayer s umata. Takkuct tekcem deg umezruy. Anwa ur nessin Takkuct? Taddart tagrawliwt. Taddart i yefkan 70 d ameɣras deg warraw-is. I wakken ad d-negri nekkni ass-agi ad nidir di lɛezz d lḥerma di tlelli. Anṣuf yis-wen i merra ɣer-neɣ, ass-a nefreḥ yis-wen imi tellam gar-aneɣ. S yis-wen ay tecbeḥ Takkuct. S yis-wen i d-tufrar Takkuct. Ḥemmleɣ tamurt-iw, ma ḍerɣen d lḥeqq-iw, fell-as i ḍeḥḥiɣ, xir n akk atmaten-iw, fell-as i ḍeḥḥiɣ, xir n akk atmaten-iw. Lemḥibba n tmurt-iw, ur tt-yessaweḍ ḥedd, xir n akk atmaten-iw, fell-as yesteched. Lemḥibba n tmurt-iw, ur tt-yessaweḍ ḥedd, xir n akk atmaten-iw, fell-as yesteched. Yesteccer wul-iw s leɛlam negded. Yesteccer wul-iw s leɛlam negded. Ḥemmleɣ tamurt-iw, ma ḍerɣen d lḥeqq-iw. Ḥemmleɣ tamurt-iw, ma ḍerɣen d lḥeqq-iw. Fell-as i ḍeḥḥiɣ, xir n akk atmaten-iw. Dayen, mezwarut mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Kra i d-yusan akk gar dagi ar taddart-nneɣ n Takkuct. Takkuct d ayen i d-wwin akk s ixbar akk lɣaci merra. D taddart ixedmen ṣṣura. Ɛla kul ḥal, mačči d Takkuct i d-yewwin l'indépendance weḥd-s, texdem akk l'Algérie. Meɛna texdem zzyada ɣef tudrin nniḍen. Taddart i yeɣlin 70 ar 75 ccuhada. Taddart yellan 55-nni tekker weḥd-s. Tekker lgirra 54, الأمة الجزائرية merra, Takkuct tɛawed tukkra 55, dagi i newwi les bombes ar wasif Userdun, ad tt-nesḍerḍeq tqendart-nni. Nekkini ur ddiɣ ara, xaṭer diri ad iskiddib yiwen i ttarix. Wwin-d yiwen i tt-iwwin, qqaren-as Saɛid Muɛend Yidir, akked yiwen n At Wizgan-agi, qqaren-as Aɛrab At Wakiya. Netta armi i yella, wagi-nneɣ yewwi kan aserdun, iɛebba les bombes. Bɣan mi d-awin At Wizgan-inna, myayen-d l'embuscade. Winna n Wizgan yewwet, yerripusti, yerwel yemneɛ, wigi-nneɣ ṭṭfen-t, wwin-t ar Wizgan, torturin-t meskin, xedmen-as yeɛjeb. Rran-t-id armi d amḍiq n ddaw Sidi Ɛmar, nɣan-t dinna, t-yerḥem Rebbi. Tanemmirt a Dda Meḥmud. Ad yerḥem Rebbi ccuhada merra ijuhden, grâce Grâce i ccuhada iḍeḥḥan idammen-nsen, ruḥen ar wedrar, ur ruḥen ara ad ḥewṣen les restaurations neɣ les hôtels, neɣ ad ḥewṣen lmal. Ruḥen fi sabilillah ad kksen azaglu n listiɛmar f iqerray-nneɣ. Zik listiɛmar ur sseɣren ara lejdud-nneɣ, maca ad fiqen. Lejdud-nneɣ ur sseɣren ara diɣen, fell-asen yeɛfu Rebbi. Alors, grâce i wigi, ass-agi, lḥemdulillah, llan les écoles, kul taddart llan les écoles dinna. Tamecṭuḥt, tagi d Lisya Yeḥwi, umi ara nini azul fell-am, lɛeslama-m a Lisya. Isem-is usefru ara d-tawiḍ? Isem-is Adrar Ukeffadu. Tanemmirt a Lisya, ini-d azul akk i wid i d-yusan. Azul akk i wid i d-yusan, mreḥba yes-wen ɣer taddart n Takect. Ɛeslama-nwen. Ay adrar Ukeffadu, ay adrar Ukeffadu, smekti-yaɣ-d ma nettu ɣef Si Ɛmiruc d Si Lḥewwas. Ǧǧet amezruy a ɣ-d-yeḥku, ɣezzif d asaru, d nutni i iɛeddan fell-as. Idammen uzzlen d asalu, lmeyytin d usu. Yemmut wi ɛzizen ɣef yemma-s, yak nerreẓ nugi ad neknu. Ɣer zdat ar neddu, tamurt ar teɛqel baba-s, yak nerreẓ nugi ad neknu. Ɣer zdat ar neddu, tamurt ar teɛqel baba-s. Tanemmirt-nwen.